siyan nei alji gurinei, dhon sompot haminei, ma bap, aju piju, attiyo hudumbo palana, boron pojon gorana, dej jador palet gorana, utthan shobdobo Pali shobdor moddhe bibhinno bohumukhi ortho prokash gore jide. Utthana, utthana pamadena, opromad. Opromad bolte sil palon. Utthanena pamadena sanyamena damena cha. Sonjom, sale sonjom shobdor ortho ami hobor pei. Ebong dom, sojjo, dojjo. Ei gunun dara, hoide, medhabi manuj, jibe skillful, dokkho, pondit, gyani, medhabi, nijor balet buje, se manje nijore emon bhabe gori tole, te ar dugot no pore. Buddhor ei sotto bakko dinedi tomar bekkunor suk ok, santi ok, mongol ok, ei ahochan guri dong. Te orchi ek bojori eccher ei onusthanot tar uddecche punyo danor jukkol ayojon, song somare tar aju, tomar baba, haro sor, haro jamei, jar jiyan oi ayo. Ek ekjonor, ami ek ekjon hoide ek ekkan amar character play, role play gora pore. Hono somoy bap, hono somoy hono jonor jamei, hono somoy hono jonor aju. Te salen se Omolesh upasok tar kormomoy, kormomukhor sundor tar hodani idu sunilung. Ebong je phul no phudibar agei jori gelo, holi badeo. Bek phul belo sodokkan gome dale no pai. Holi thagode jori pore. Se orchir se hodano sunilong. Te tarar uddej gurinei Buddhor degei diye pode sotpurush dhormo hoi iyeni. Gom sadhu sotpurush dhormo hoi, se pottan tumi ecche ayojon goror, gojjo, danadi kusol hormo guri tarare bak dibattai. Se anot diyan ekkan dhormo hoda hobar akkendi, mui Buddho Dhormo Songhore bondona gojangor. Amar bekkunor pujjospado nirbangoto Bono Bhantere bondona gojangor. Songho prodhan sroddheyo Bhantere bondona, somobeto bhikkhu somon, bhikkhu ebong upasok, upasika, bekkunor proti moitrimoy siddhikol baledi o punyo dan gorongor. Te je hodagan hakkon agodi tomare holung, se hodaganotte Dhormopodor moddhe ukko gatha. Ei gathabo ekkana gome dale arekbar hongor, ekka kheyal goccho de. Utthan, opromad, sonjom, dom, ser babotte gun ai. Ami jodi nijo baje hodagan aro uju uju guri buji di oi, hammo ona, tenga poije hamana, tao abar sommok jibika gurinei. Se tenga poije hamenei, siyanore mane proyojone kolyane nijor poribaror o jarar proti tar daitto age, sini sothik bhabe palon gorana. Se hodani abar hudu age, Mongol Sutrot hollidi, mata, istri putrore boron poson gorana, ma babore lalon palon gorana, sini otte ekjonor daitto obo, jar je daitto ai. Salen utthan shobdor ortho dinedi uju guri bujjo de sale nijore gori tulona, nijore hono jagat atke no ragana, karon tore sene se bohut jon agon si. Sibe hoyto husband oi pare, wife oi pare, no? Te bibhin jar daitto jiyan ai. Te hoide utthan siyan bhanteunor khetre jodi ami sinde guri arek dokken obo, upasok upasikaunor khetre sinde gorle arek dokken obo. Uju hoda hammo ona, nei alji gurinei te tar jibonore gori tulona, siloban ona, sonjom gunona, hon somoyot tattun lub, inje, rag, ei jinissunore domon gora poribo, sonjom gora poribo, uj parana, sojjo dojjo gorana, ei somosto gunun lonei loi te jodi thai di oi, ihokale te suk pebo ebong mori geleyo te sugoti gom jagat jebo. Ei hodagan abar Nidhikunda Sutror moddhe hedokken guri hor, ekkana kheyal goro, sor moddhe hoide, "Yassa danena silena sanyamena damena cha." Hoide, "Nidhi sunihito hoti ittiya purisassaba." Ekoi hoda, ekkana guriye guri Nidhikunda Sutrot holledi mile morodor prokrito dhon hi? Haje ek dagi honde mor 10 bori sonno age, asset age, bari age, gari age, sini otte dhon, sompot, thik age, siyano sompot hoye, sthabor sompotti no. Kintu ami jodi spiritually sinde guri di oi, je sompotti somare jebo, sibe hoide sompotti, ibe mor jinis, mui somare neje arim be. Adhyatmik bhabe, dhormoto bhabe sinde gorle jini somare jebo, sibe hoyede prokrito nidhi dhon aide. Te salen hon nidhi siyan? Hoide, "Yassa danena silena sanyamena damena." Oi hakkona odi jiyan holung, hi holung? Utthanena pamadena sanyamena damena cha. Utthan, opromad, sonjom, dom gun. Abar Nidhikunda Sutror moddhe se ekoi hoda onno bhabe hotte hoide dan, sil, sonjom, dom gun. Je ekoi hoda side. Te hoide sigunor dara istri purush, mane upasok upasika obde, tara bekkunor, ibe bhikkhu somon oi pare, upasok upasika bekkunore hotte ittiya ba purisassaba istri purusor dhon. Te se dhonnan hikken guri oi, hor atto aro hotte, hoide tara jodi choitto pagoda, Biswo Shanti pagoda lai de dan gotton o, e sekken jodi bana, ejal don o, tarpore holledi aro hoide sanghe ba, songher uddesho guri jodi rokka guribar chesta goron, de puggale atitisu ba, pudgol, ei manuchchun ai de, hoyto ba amar somajor proti, jador proti, adamme parailler proti ekkan daitto thai. Otiti gorba ele tarare, otiti ki devassa bhava bole ekkan hoda hoide no? O, mane otiti bole debota tullo hoide ai, Sanskrit shobdor moddhe hoide. To otitir proti ki gorana, gourobota gorana. Edokken guri iniyo punyo hormor moddhe ontorbhukto gocche. Ar se pore holledi matari pitari chapi, matari pitari Pali shobdo, ma bap, tarare boron poshon gorana, rokkhonabekkhon gorana. Tarpore hoide atho jettham-hi bhatari, ebong boyosko jara murubbi agon, de tarareyo, tarare gourob gorana, songrokkon gorana, rokka gorana. Edokken guri hotte eso nidhi sunihito, hotte ajeyo anugamiko. Edokken guri je dhonun utponno oi, sini ajeyo anugamiko. Hono jone tomattun joy guri loi patto noi, hari loi patto noi. Tenga poije mobile thele hoyto ba siyan se sompottan hijack guri neje paron. Kintu ei sompottani ajeyo hotte hede, hono jone joy guri loi je no paribo, hari neje no paribo, anugamiko, onugomon guribo, tomar somar obo, somare somare jebo. Te hoide pahaya gamaniyesu etang adaya gacchati. Ei punyo hoide tar hi somare somare jai. Hoide asadharana mayyasang achora harano nidhi, kairata diva punyani yonidhi anugamiko. Hoide ei dokken guri osadharon punyo, ei dhonnun hoide sore horon guri no pare, oi hakkona di jiyan hulung ai, horon guri no paribo. Hono jone iben horon guri no paribo. Te hoide kairata dhiro punyani, dhir bekti, dhir mane ki? Dhir sthir, Bangla shobdo ekkan age, Pali shobdo dhiro, mane manuccho dhir, shanto. Jara pondit, tara shanto oi, dhir oi, bicharshil oi, tara sinde guribak, ei haman asole mor mentally, psychologically mor lai gom obo, mor shantir haron obo. Ei je dijon gelakkoi, ekjon hoyto ba porinoto boyose jeye jei, soko sontokto oyon, no? Ananar bedona sob somoi thebo, boyosko odok ar sigon guro odok. Ei je sigon guro ekko gelle bojor gelogoi, hoda hoda. Tare loi loi hoyto ba hottoman aoj, gom lagana, sobon, di major moddhe gori utti, no? Siyeniyo hudi udibar age aro hi dubi jiyegoi. Te songsaror moddhe ei je sottogan, iyan je jane te pondit hoide, dhir hoide, shanto hoide de, ei shanto manje hi gore? Sothik siddhanto loi pare. Karon te bujede, jiyanore dhori rage no pajje, tare jodi dhori ragebar sei, duk pebode no? Pebode. Suri, suribo dhori jana poribo. Tare jodi bejagat dhori ne jodi dhorle hi obo? At haba jebo no? Ebong dhotte solla to je hono jinis, holom loi, holom dhori janile ligi pare. Kintu holomor jodi ode ode mut biri thai de oi, ligiyo no paribo, borong angule duk pebo. Dhori jana poribo, jogajje guri. Bej joreyo noi, ekkebare normal guri dhori tholeyo hi obo? Hono hamot no ebo. Thik todrup songsaror moddhe somporko, ma, bap, bei, bon, sagori, bagori, jibika onneson, bekkani hintu sedokken de dhori jana poribo. Bej joreyo noi, ekkebare eri denayo noi. De, tar jogajje guri tare, tar moton guri rokka gora poribo. Ei ghotonagan hitte hongor? Otit otit somoyor moddhe ek girittir ukko po mara hocche. Babe pude buyot jeyon. Babe pude buyot jenei sabe hutte de, jamuro sabe pobore. Tarar poribarot ekkan biret ekkan lokkon elo. Bab elo, po elo, ma elo, pudo bou ukko elo side. A tar hi elo ukko, gorot hammo mile elo. Mane jibe pobore, se pobore sigonottun hi hobo sinore? Goror moddhe mane rokkonabekkon gocchon de ao. Maid hoi diyo, na hi hobo sinore? Accha, jai hok, te ei sei pachjono tarar poribarbo, tara ekkan niti paledak, moronanusiti guridak nitto. De? Maranang me bhabissati koro sada yo bhiti, robe na morono bhitiyo, karositi moronang. Hoide nitto tara ei sottogan janidak je jonmo ole mora pore. Sabbe sankhara anicca, bekkani poriborton oi, o gajo pada side oi jar. Ei ami din din buro oi jer, no? Bekkani poriborton oi. Poribortonan je mani loi, te hi bejal no gore. Te mani loi pare de. O, te ei sottogan tara goda poribarbo guridak nitto ami je. Pobo buyot jenei sabo pudo hene hei, oi jak kani hajatte, hajatte solat pudo hene hei mara gocche. Mara jene jei ta baba tare siyot sundor moton aninei gorot elo. Holo gide iye, omugede iye mara gocche de iye, je goror ham tam bekkani ba, bekkani ready guri gadi guda iye te goro, daho gora puribo. Ta mare holo, ta ma goror hamani aste guri sarinei hono hanna hanna hissu nei. O, au iye ai. Goror ham tam bel tel gore, thik thak gore, ta pudobo gore holo, Sagorani, mane sagorani hole bul obo hodagan. Mane oi jibe tare sigonottun dangor gojje ai, goror moddhe hammo milebo ai. Te tara to mane jei tare mane sagorani ijebe no palan, je goro ekkan member ijebe tara mane ragiyon. Hono jonor hono protikriya nei, hi na hi oyede dokken. Honna hodo pare goror moddhe bele oi ekko buro hugur jo mori gele jikken guri sit pora no henei jukkolani guri don sikken gurinei tara bek jukkol jakkal gurinei darbo tarbo ready guri puribar lai ready gojjon. Ikko tar sei gurobo, mane jibe guro bolde mane je gabujje po, gabujje noi, bou loye, bou age do po jano pai. Te moribar logot togot jehetu te moronanusiti guri guri mara jeye, te sorgot utponno oye goi, debolok, debota hulot oye. Te sorgor moddhe utponno oide, Buddho dhormor moddhe mane jonmor hodokkani system age, ekkan otte matri gorbot, ekkan otte boda de, ekkan otte tomar ondojo, sedojo, yonijo ebong upopati, ser babotte hoi jide, jonmor serbar step age. Iyanore scientific bhabe onege hoyto bicches o jadon. Ei je test tube-or moddhe jonmo, upopatik style. Ei je Amrapali, iyer moddhe jonmo oye, poddo phulor moddhe jonmo oye no? Te sini hoto upopatik jonmo hoi. Ei test tube-or gan onekta se porjaye jalloi. He? Mane matri gorbot noi di ai. Te boda toda sini hoto ondojo, sedojo te moja toja boda no paron de panir moddhe, sini hoto sedojo. Edokken guri ser prokar pranir ba kitor hoda hoi ami de, amar shastrot ullekh age. Te upopatik bhabe jonmo oye goi, sorgor moddhe utponno ole tara sosoril ekkebare dangor oi di, de, ekkebare hono sigon guro guri no on, logot togot ekke dangor oi jai oi. Ebong purbo jonmo brittanto hobor pan, riddhimoy, khomotasali oi. Te hoide mui hi punyo phole iyot debokulot utponno oyongi. O, saide mui moitri bhabona, moronanusiti bhabona ebong sot jibon japonor punyo phole mui sorgot utponno oyong. Rini saidi, oi tara bele, ta ma baba, tare mane puribar lai ready gotton, tar heyegan ai, mora heyegan. O, te buro ukko manjor bej dhurinei gelo siyot. Je jai, ta babare hotte, honna bocche de hor, sotru nai. Hono mane eker juro bade tuli dolloi, hanna panna hissu nei. Hoide na de hor, mor ukko guri bo hor. Sabe pudine icche de bicche mara elode. E tare daho kriya guri. Hoide ar sotru ole na manje te no hano. Tor ukko bo mara jiye hoi, hono do lokkon nei, ai no hanoi. Te bappo je hodani holo, hub gyanor hoda holo. Hoide hub hoj pedung mo pobore. Kintu iyan do prokrito jibonor sotto, ekdin age ekdin pore. O, oboi obo. Je sottogan ami bujir, siyan ole hani nei te firi ebo? Asole no ebo. Ibe otte dhir bhabe, calmly, shanto bhabe sinde gorle uttoran pai di. Tui han, somossa nei. De, monot tui duk pa, somossa nei, kintu ekkan din tui hobor pebei. Asole bani rage no pajje, de, rage no pajje de. E ta baba se hodan suni oi oi hor. Accha thik age, baba bele mon doro, ma bore hujor gurung gorong, ukko guri po mara gelo, tui hi monan tor ekka no hane. Hoide mon do haner, buk phadi jar, kintu sottogan dele do mor tar proti punyo dan dongor. Hoide totha agoto, kotha hote agoto hor, bina harone agoto. Ma babe ami seretta gocchi, kintu te je ama gorot po ami hobor no pei. Ami tare no dagi. Hormo gudiye te amai do icche de. Mile obo morot obo ami ben no pei. Ami seretta gocchi po sontan lobar peyei. Mile oye na morot oye ami tare hono no dagi. E? Ta doge te icche hormo phole, tar ayu puriye tar hormo te hi? Bidey loye. Siyon moddhe mui do bani ragana hono jon noi. Edokken guri krome krome ta mokkore tar jibe mane paliye tare sigonottun. Bekkune ekoi hoda. Ei je gyanor hoda, ei gyanor hodattun ami ekkan jinis sigi. Hi sigi? Manje hobakke emotionless hon Buddho dhormo, asole noi. Emotion abeghin noi. Ibe otte bibegore jage dibar ekkan chorom sikkha. Ei bibek jagrot ole hojpana hajar gun bare. Tumi hobade hikken guri? Salen te 2 mas je ama gorot roye, se 2 mas ami tare ontoto hono hi gome dale ragiye. 2 masor moddhe te amar goda 20 bojoror, 80 bojoror hojpana peye. Je hojpanagan tare mui dong, 2 mas horot rageyong, bugo dud habeyong, de, tare 2 mas song mor meye hojpana dong, siyani mor nije niyok, siyani mor moitri ok, siyani mor punnor hudo dong. Sekken guri jodi guri pare, bibek di, gyan di, salen tar sijibore te je punyo gocche, se sini pene pei sugi odok hole sotobak suk pebo. Ini otte Buddho dhormo, ini otte gyano hoda. Ei gyane manjore sothik podot nejai. Bana hanna hati gurinei, emotional onei, sok phulenei, teyo hissu no par, tuiyo muiyo hissu no pero. Ei harone Buddho dhormo ei sothik sikkagan dede sede. Te sroddhaban upasok upasika, ei donotte jiyani gorot ini otte don. Ini bibhinno somoy sunno bhante daittun, Ei punyo hikken guri tomare punyo gore, punyo de, bhikkhu songhore seba de, ei punyor ayojone mori jeye giyatiunore punyo de. Ini tumi bibhinno somoy sunno hajei. Te mui ekkan ghotona, mane, hoyto ba connected, oprasongik no hom, prasongik hom. Onek bojor agor hoda, sei upasikagottun tinno po nosto oye, pedot thagode mori jai oi. Chinese. Te molloi lak pabi oye. Te mui do hobor no pang, te hoyto ba pregnant elo. Te ami ekkan boro ekkan paharor ugure udir, mountain hiking-ot jer, porbot arohonot, biret bor pahar elo, ser moddhe ekko guha elo, gadai. Siyot ekko, mane, Bodhisottor ekko murti elo. Te ami plan gocchi de siyot jebong, sedin de siyot moddhe ekkana mountain hiking guri siyot bhabona guribong goi. Tin ser jon bhante elo, mor somare hiju Chinese bhante ela. Iyan ekkan scene dejot ai. Te siyot hi oye? Siyot ami jebar somoy se upasikabo ta nekko soho dijone mili hub sottatpunno oye, ama phone phone ejer de. Te mui to iye solo jei. Te jade jade siyot hakkon pore sange sibe hogar. Bol pore semba siri ene hintu muro. Te tare jekke hulung ai te hogar. Ta jameibo olode bhante te 5 majje siji pedot ai. O, ekke sit pocche guri morde. Ba hom bajar sottatpunno oye bhikkhu songho de nei. E ejatte. Bhante no somare somare ejatte de. Mane teyo oi bhante no somare jebo. Sroddha dharmik Chinese upasika. Ta jameibo ekkana hom ene abar. Jai hok. Udilakkoi, indi tare dele sit pore oi. Gecche hosto guri utte oi dire. Degong iyot upasika un dele sit pore oi. Hosto guri ejon udon bole bole sit pore diye amare de. Sit pore oi. Te sibere sit porelle, aha, sade homma muru udelle amar harone. Amonor doge doge no ole song somajje porjonto bol de di no paron. He? Sikken guri te ekko muro udil loi di sen hom muro noi. Tareng tareng jat jare hoi. Accha, udi udai te ami siyot hoyekjon bhabona tabona gurilo. Tar pore se upasikabo elo. Te tara hoto ekka sutro hoi do. Tara sutro hoi do, mane sit purine hoi do, te doiyettun. Hono mane ekkana hoyto hoyto guri ecche pregnant age jen te rokka thai para. E te tare dagi nei, nijottun dagi, sutro hoi do, di dai. Oi etena saccavajjena sotthi te hotu sabbada, Pali hodai, Changma hodai otte ei sotto kriyar phole tar sosti ok, mongol ok. Goda hiye emon gor oye tar hobar noi. Ekkebare dori hi oye tar hiye dor oi jiyegoi. Te poredi sange hono somossa age nai, pujo goccho. Hoide bhante er age tin tinno guro nosto oye. O. Te mottun kheyal ecche de Chinese-un ama dokken guri punno dan no goron. Tara dokken ekka judo, onno style goron de ai. Tara do mori jeye giyatiunore pretton uddecche punno dan, e dokken guri no don. E, hi hon jebak gottal tenga di dibak, manjone sutro hoi dibak koi, tar nange te lumme goi. E, hoda hoda tui jeyot, hi hon tenga doi, manten bondona guri guri punno dan di don. Te mui hotte, accha oye boi. Te se moddhe oi sutro pat guri pani dalana gan hoi dinei, mor ja punno age, se punno phole tar jodi pedot mori jiye gurogun baji thai di oi, preto nei. Karon tar pedot mara jiye hiyal goccho. Jiyot mojje siyot baji jodi thai di oi, no? Ami jen bicche jei ai. Te salen, te siyottun mukto odok. Ei siyen sutro pat guri dibar pore, goda hiye padol oye. Se pore te hoide bhante gurobo pedot aai na nei hobor no pangor ai. Ambo gobar oye tar de. Mane hoide ekkebare emon hiye padol lager, ben to hatte ai. Hiyegan aai na nei. Te iyeni ami abar, iyeno hiju bekkhayo age amar. Scientific hiju bekkha otte ekkogan nesha age, siyan hele goda hiye padol oi jai oide, madok ai. Te salen iyan sutro pador phole tar emon priti gom lager, goda hiye padol oi jiyegoi. Te sini boigyanik bekkha otte mostiskor moddhe hodukkun sikken hi, mane oi nerve age, jini huli gelegoi serokom, mane hi hobe, bigyane bekkha guri no parede sikken hodukkun obiggota oi ek ekjonor. Ek dagir goda hiye bhabona gorle hiye onubhuti no eje ai. Mane te hobor no pai ta hiye age na nei, padol oi jai oi. Ek dagi por dege, ini science-e bekkha di no pare. Hintu agede age hon tara de, erokom onubhuti manjor oi. Te ei se upasika siyan hobar pore, ami oban diyo na, amar notun ekkan obiggota olo. Sutro pat gurine tar hiyegan hakke goroi, bor mai dinei punyo dan gurine abar padol oye. Te tare, jai hok, siyan hobar pore, ei se gurobo oye ta, morot sobi. Ekkebare bacche gelle bare message der. E, mui do China nam no sinongor, hodo tui honna. Hoide bhante oi je mo jibo, mokkore hor hoide sutro hoi doi, se manuccho hor, ami ebo tomar proti kritoggota jare, ama gurobo baji age hor. Siyan moro ekkan obiggota oyede, sigibar oyede, dhormor proti bicches moro bari jai de, amiyo sigi do. Je erom erom gurinei phol peyon manje, amaro se sottogan bicchessan bare. Te hi gorana? Ei ma babottun hi jodi hono hormo phole pobo toma idu olpayo oi jonmo oye, se nijor aro ekkan hormo bondhon thaiji. Hoda buccho? Te se harone nijor oi moitri chorcha gorana, pran dan gorana, de, ta ebong jibe mara jeye, ei je monottun tumi je tare moitri dor, iyan bej guruttopurno. Hojpana dine te je iyan hoye, sugi ok, suge thok, iyanotte ajol. Ei je punyo gurinei tumi bor mai dor, gom aoj guri dor, iyanotte bej. Te eirokom je hono ghotona, incident amar jibonot ghodok, accident ok, je hono kichu ok, siyen ole amare sikkha dede. Ami jodi manuj arei, bap ok, posa ok, bekkani bole amar sikkha. Te se sikkhagan hi ok, jibonor amare solar pothot ejalo dok. Ami jen aro doyalu oi, ami jen sokol pranir mongol hamona guri di, bek poran bola sugi ok, se abochan guri, ini ok amar jibonor ekkan sikke de. Te ei se dhonun prokrito dhon, jiyani tumi ecche goror, ageyo goror, ei je bhikkhu songhor seba, ei je siyong dan gorana, iniyo je songhor seba, ma bap boron poson gorana, ei je punyo dan gorana, ini bekkun Tripitokor moddhe ullekh age. Ei je Mohanam Sakko, ekjon upasok Buddhore jene je ei hodan pujor gocche, mori jeye gyati unore siyong dena proyojon age na nei? Ei je tumi jiyan goror, toma baba sorgot jodi jaide oi, tar uddeshe siyong de poribo na no poribo? Proshno jodi oide oi, je bhante dagi hon, preto hulot gele bele siyong dena, te mor baba do dharmik elo, hoda hoda ai. Ba te hi, te do sorgot gele more danun gora poribo na no poribo? Tar uddecche no oleyo, aro sagor gyati dan tar uddecche. Ar Mohanam Sakko hub gyani elo, te hoide Buddhore mone gor hono mor hono gyati preto hulot nei. Salen gora poribo na no poribo? Hoide nijor lai oleyo pore. Hoda buccho? Ar jodi habil upasok oi, dhormo rokkar lai aoj gore, je ei songho tigi thele dhormo tigi thebo, salen songho pujo guribar lai oleyo punyo dan gore. Hoda buccho? Ei je ekdin te siyong dan gore, bhikkhu songhore ejal der, edekken guri songho tigi thebo de no? Songho tigi thele dhormo tigi thebo de no? Dhormo tigi thele Buddho tigi thebo. Salen songho pujor dara dhormo pujo, Buddho pujo otte. Edokken guri habil upasok, gyani pondit upasok upasika, tara side gurinei aoje songhore phang guri aninei boron pojon goron, rokka goron, sei punyon mori jiye gyatiunore odon ebong nijerayo sini onumodon goron. Aro jara attiyo hudumbo iyot ongshogrohon goron di, de, tara onumodon punyo lab goron. Ayojokko je ayojon gocche tar punyo judo, je onumodon goribo tar punyo judo. Ar sebede jiyone bhikkhu somonore anibakkoi ebong siyong ranibak, poribeshon guribak, beiya baccha haro hoi palindi, beiya baccha karo hoide palindi de, tarar punyo judo, tarayo punyo lab goron. Salen ei punyo bekkune tomar jibonore suk ok, shanti ok, mongol ok, aro jara jara ekkana rokke ago, nirogi ok, bada, bad bedi hi hobo, dora dora thele, sinto ekkan susto thei paro para. Amiyo punyo rasi dan gurir, mori jiye gyatiun, tarayo sodgoti ok, ei punyo hocchon goinei mohodaniyot thum guri dilung, bekkune sugi ok, sugi ok, sugi ok.